Hello, moi Simbu Amla. Central Sorkar para desh te thaka sob consumers opor prepaid power meter system installed kuri kena power services bhal kuribo nimite sob states te directive dia nishina Dimapur aru Kohima commercial jaga te introductory first phase to install kurina chola dikhi pai ase. Etu prepaid system installation project ja homoi public logo para mixed response thaka bi jani paise, kintu power department para koise prepaid power meter lagai she koile power sector laga financial health aru power services bi improved hui jabo koise. Aru etu prepaid power system opor public aru department laga bhabna ki ase, reporter Adina logote sabo. Laga opinion tu, etu prepaid meter dalile bhal hobo na nai ki, olop koi dibi. Sabi, etia toh moikhan postpaid pula kina jai ase, etu nishina jai ase. Hoile bi ajikali toh every month uthi ase. Like, najane moikhan bi na, light bill toh every month uthia nishina feel kuri ase. So, manu khan para, moi toh etia toh prepaid toh hala nai. Hoile bi manu khan sob para toh prepaid hi bhal hobo na ki ena koi ase. So, moi bhabna manu khan bi bhal ase koile bhal hobo nishina hi ase. Moi toh try hala nai etia tak toh. Prepaid dalibole aise koile etu apni khan dalibole mon ase na nai? So, moikhan bi kiman toh, kun toh cheaper ase, kun toh bhal ase, etu logote jabo moikhan bi. Moi la opinion te toh hoile prepaid he bhal hobo naki. Like, etia tak toh moikhan bi cholai sa nai hoile bi, koa hisab te toh hoile moikhan kiman cholabo, etu hisab te moikhan bi poisa tirabo, etu karne light, and then ghor te bi rent khan boa ase toh tahan bi kiman chola ase etu hisab te poisa tirabo, etu karne etu bi bhal hobo naki. And then aru ajikali Dimapur te light bi eman dia ase, ena load shedding thake, etu karne moi bhabna toh hoile prepaid he bhal hobo. Etu prepaid meter installation ami khan etu Dimapur la toh ami figures bi jani ase. We have, ami khan earmark kura toh ena about 10,000 prepaid meters. Etu opor te ami khan 8,000 toh hoile already install kuri dishe. Aru mixed response toh hoi, ami khan bi paishe. Kunba toh hoile toh lobole mon nai. Oi, kunba toh hoile lobole mon. Toh etia tak toh kun hi lobole mon ase, tai khan la te hi install kuri na ase. And ami khan kot kot install kurishe, results toh hoile so far satisfactory ase, ekdam encouraging ase ami khan te. To slowly sob manu buji jabo bola, eneka ami khan tu bhabna kuri kena, installation tu stop nohoi kena chuli ase. Etu installation process tu kinika jai ase etia? Government of India, Ministry of Power la notification refer kuribole mon ase. Smart prepaid metering is now mandatory as per the notification of Ministry of Power, Government of India, which was published in the Gazette of India dated 17 August 2021. Now, according to this notification, the timeline for installing of prepaid meter for all the consumers is December 2023. So, as part of introductory process in the state of Nagaland, installing of 19,000 numbers of prepaid meters is going on in Dimapur and Kohima. So that's about the notification, and then it has become mandatory. That's what we all have to take it. Benefit aru importance bishi ase. Hoilebi ami ekdam important ones, etu ami khan immediate end users, consumers khan pabo thaka tu, one pays what one consumes. Prepaid meter, it creates energy conscious, so enables consumer to effectively and efficiently make budget for purchase of electricity. Aru itu hua pichete, it also enables the infrastructural development and improvement in the electrical sector. And also, certainly, Some other benefits are like it enables better consumer servicing, which ultimately leads to better power supply to our consumers. To sensitization nimite, Government of Nagaland pra bi etu Special Revenue Committee koi kena set up kuri kena ase. Aru etu prepaid meter dile bill bishi ase koi, etu tu hoi, human error thakibo pare. Nohoile bi technical snags kiba thakibo pare, hoile bi etu khan tu sob apprehension ase kobo. Aru to every apprehension there is a solution. To positive pra loi kena etu tu ami khan kuribo paribo nishina bhabna ase. Etu online payment tu kineka etu itya tak tu Dimapur te nai koise to kiman jaldi etu online payment tu kuri kena public khan ke etu prepaid meter system tu install kuri loise koile chulabole ase? Prepaid meter tu ami khan ajikali install ho ase. Etu para etu online payment streamline kuribole workout kuri ase. Ami la bhabna tu iman time naloi kena etu bi hoi jabo lage. To etu tu it's already on the pipeline, and then we are working on that online payment of prepaid meter. Etu ami la request, appeal to all our esteemed existing consumers and future consumers to cooperate with the department and the government in installing this prepaid meter for a better cost. Etia moi Superintending Engineer Dimapur Electrical Circle logo kotha baji kuri kena hunia nisna etu prepaid meter system etu install kuribole sorkar pra kosis kuria tu etu power supply improve kuribo nimite aro revenue loss kha tu kumti kuribo nimite etu sob jaga te etu install kuribole kosis kuri ase koina jani paise. Ja moina mohan Hornbill TV pra bi etu commercial area te yate Dimapur te consumers khan logot tai khan la opinion hudise aro tate bi moikhan ekta mixed response paise. Etu kunba manu tu etu prepaid system tu bhal ase koi aro kunba manu tu bishi bill tu bishi ahe koi. Hoile bi etu aji yate superintending engineer logot kotha baji kuri kena tai koise ki etu light prepaid meter system tu moikhan kiman chulai etu hisab te poisa dibole laga ase koina jani paise. Aro superintending engineer pra bi etu consumers khan ke appeal kurise, etu takan department logo etu cooperate kuri kena etu prepaid meter system laga te cooperate kuri kena takan ke mudut kuribole. Etu ase aji laga ground report. Moi Adona Hari with Ketholano for Hornbill TV, Dimapur.